tempat pertemuan iblis dan syaitan itu pasar. Pergilah pasar sekadar perlu. Jangan duduk lepak-lepak sana, sekadar perlu. Kalau mau beli lauk, terus beli ikan, lepas beli ikan, balik. Karena di pasar banyak penipuan, banyak orang-orang yang mengumpat, banyak orang yang membuka aurat. Pasar mana tuh Ustaz? Pasar ikan, pasar sayur, pasar raya. Pasar raya itu di mana? Ujana. Coba kamu jalan di Ujana, bersih mata kamu. Wah, itu Cina putihnya pahanya, Masya Allah. Ih, cantik juga rambutnya nih, dikasih dainya. Rambut perempuan itu kita lihat berdosa, sedar ataupun tidak. Itulah sikap umat Islam terhadap Al-Quran pada hari ini. Dia baca, tetapi dia tidak amalkan. Maka bersempena ma'al hijrah ini, mari kita tanamkan azam di dalam hati kita. Kalau hari ini kita menjadi orang yang membaca Al-Quran, besok kita jadi orang yang menghafal Al-Quran. Hari ini kita menjadi orang yang menghafal Al-Quran, besok kita mesti menjadi orang yang lebih baik daripada penghafal Al-Quran. Siapa yang lebih baik daripada penghafal Al-Quran? Orang yang mengkaji isi kandungan Al-Quran. Itu lebih baik daripada hafiz. Kalau hari ini kita menjadi orang yang mengkaji isi kandungan Al-Quran, besok kita mesti menjadi lebih baik daripada ini. Apa dia? Menjadi orang-orang yang mengamalkan isi kandungan Al-Quranul Karim. Hari ini ayat-ayat Al-Quran, ayat kursi digantung dengan tujuan supaya hantu lari, iblis lari, setan lari daripada rumah. Hari ini ayat-ayat 1000 dinar digantung di dinding rumah dengan tujuan supaya rezeki melimpah ruah masuk ke dalam rumah. Murah rezeki, digantungkannya lah ayat 1000 dinar itu. Salah konsep tuan-tuan dan puan-puan. Bukan itu sebenarnya. Itu mau diamalkan. Kata Nabi, siapa yang mengamalkan ayat 1000 dinar, dia akan menjadi orang yang kaya. Bukan digantung. Apakah ayat 1000 dinar? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa-siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan berikan dia jalan keluar. Siapa yang bertakwa, bukan siapa yang gantung ayat itu. Siapa yang bertakwa kata Allah, baru dia akan berikan jalan keluar. Wa yarzuqhu, dan Allah memberikan ia rezeki min haitsu la yahtasib, daripada sumber yang dia tidak sangka-sangkakan. Kita kena amalkan ayat 1000 dinar itu, baru kita akan dapat itu. Kalau kita gantung, tidak. Ya, kena amalkan. Bertakwa kepada Allah. Apa maksud takwa? Melakukan apa yang diperintahkan, meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Macam mana Allah mau beri kamu ke jalan keluar kalau segala apa yang diperintahkan oleh Allah kamu tidak buat, segala apa yang dilarang oleh Allah kamu lakukan? Macam mana? Allah benci dengan orang yang seperti itu. Macam mana kamu berdoa, Allah tidak akan terima doa kamu. Al-Quran dan sunnahku, kata Nabi. Maka dengan itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga kita mesti buat. Kita mesti ikut semampu kita. Kerana apa? Kerana Rasulullah uswatun hasanah, contoh teladan yang baik, kata Allah. Kenapa kita mesti ikut Muhammad?
Muhammad itu, tuan-tuan dan puan-puan, adalah kekasih Allah nomor 1. Malaikat Allah sayang, tetapi Muhammad, Allah lebih sayang Muhammad. Di dalam Al-Quran kalimat la ilaha illallah, sejak dari kecil saya cari kalimat la ilaha illallah. Umur 30 baru saya jumpa di manakah letak kalimah la ilaha illallah di dalam Al-Quran. Tuan-tuan dan puan-puan sudah tahu di mana letak la ilaha illallah? Surah apa? Siapa boleh jawab? Angkat tangan. Tak tahu di mana. Yang kita selalu dengar la ilaha illahu. Ayat kursi sendiri, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Aku mau la ilaha illallah. Di manakah letak la ilaha illallah di dalam Al-Quran? Dari kecil saya cari sampai umur 30 baru saya jumpa letaknya subhanallah di dalam surah Muhammad. Allah meletakkan namanya yang mulia itu di dalam surah Muhammad, kekasih. Banyak surah-surah nama-nama nabi yang lain, surah Yunus, surah Hud, surah Nuh, surah Ibrahim. Tetapi kenapa Allah meletakkan namanya la ilaha illallah itu di dalam surah Muhammad? Ayat 19. Yang lebih menakjubkan lagi, hasil pencarian saya kongsikan pada malam ini. Kalimat Muhammadur Rasulullah letaknya selepas surah Muhammad ialah surah Al-Hasyr. Selepas surah Muhammad adalah surah Al-Hasyr. Surah Muhammad adalah surat yang ke-47 di dalam Al-Quran. Surah Al-Hasyr adalah surah yang ke-48 di dalam Al-Quran, bergandingan. La ilaha illallah di dalam surah Muhammad ayat 19, Muhammadur Rasulullah di dalam surah Al-Hasyr ayat 29. Saya kaji, punya kaji. Kenapa Allah Subhanahu wa taala meletakkan namanya la ilaha illallah? Oh, habis masa sudah nih. Jadi kalau begitu kita putuskan saja di sini ya. Sudah masuk Isya. Masa sebenarnya cemburu dengan saya, ya. Oke, kenapa Allah Subhanahu wa taala meletakkan namanya di dalam surah Muhammad ayat 19? Kaji, punya kaji. 19 ini macam nombor yang disukai oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. 19 huruf. 19 huruf. Balik rumah nanti kira hurufnya. Oke? Jumlah surah dalam Al-Quran 114 surah. Itu adalah hasil daripada 19 darab 6 sama dengan 114. Oke? Lepas itu jumlah perkataan Maha Esa di dalam Al-Quran ada 19 juga. Kalimah Allah di dalam Al-Quran ada 2698. Itu adalah hasil 19 darab 142. Dan yang lebih menakjubkan, 266 hari adalah masa seorang ibu mengandungkan anaknya. 266 hari bersama dengan 9 bulan 10 hari, 9 bulan 8 hari, begitulah. 266 hari. Itu juga hasil 19 darab 14 dapat 266 hari. Bersamaan 38 minggu. 38 minggu juga hasil daripada 19 darab 2 sama dengan 38. Masya Allah. Dan 19 itu terdiri daripada 2 huruf, 1 dan 9. 2 huruf yang bernilai. Kalau kosong tidak bernilai. 1 hingga 9 itulah huruf yang bernilai. 1 awal, 9 yang terakhir.
seolah-olah mengiyakan firman Allah, huwal awwalu wal akhir. Dialah yang terawal, dialah yang terakhir. Kenapa kita mesti ikut Muhammad? Saya sudah katakan Muhammad itu adalah kekasih Allah yang paling agung. Allah Subhanahu wa ta'ala telah berfirman di dalam Al-Quran. Ini penutup ceramah saya. Qul in kuntum tuhibbunallah. Katakanlah wahai Muhammad, kalau kamu ingin dicintai, kalau kamu ingin mencintai Allah, cakap sama umatmu, kalau kamu ingin mencintai Allah, fattabi'uni, ikutlah aku. Ikut siapa? Kata Nabi, aku nabimu, ikut aku. Apa yang aku buat, apa yang aku cakap, apa yang aku pakai, ikut. Kalau kamu mau mencintai Allah, ikut apa yang aku buat. Yuhibbukumullah, sambungan ayat itu, kamu akan dicintai oleh Allah sekiranya kamu ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cara berpakaian, cara makan, cara tidur. Kamu akan disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih lagi kamu mengikuti perkara-perkara yang sunat. Sunat, salat tahajud, sunat. Itu Nabi tidak pernah tinggal seumur hidupnya. Nabi tidak pernah tinggalkan salat tahajud. Seumur hidupnya Nabi tidak pernah meninggalkan salat duha. Seumur hidupnya. Ikut, wahai saudara-saudaraku muslimin muslimat, ikutlah perkara-perkara yang sunat. Di dalam kitab fiqh, apakah itu sunat? Sunat itu apabila dilakukan berpahala, apabila ditinggalkan tidak berdosa. Itu di dalam kitab fiqh. Tapi bagi saya secara pribadi, orang-orang yang meninggalkan perkara sunat adalah orang-orang yang rugi. Orang-orang yang rugi adalah orang-orang yang meninggalkan pekerjaan yang disunatkan. Contohnya berwudu, kita disunatkan berkumur-kumur, dia tinggalkan, diambil yang wajib, rugi. Itu bonus. Kita saja setiap tahun mau bonus, tapi tidak mau ambil. Pikirkan, ya. Yuhibbukumullah, kalau kamu ikut kekasihku, kata Allah, aku akan menyintai kamu. Tidak cukup setakat itu, dia sambung di dalam ayatnya, wa yaghfir lakum dzunubakum, dan aku akan ampunkan dosa-dosa kamu. Maka dengan itu, marilah kita bersama-sama bersempena dengan sambutan Ma'al Hijrah. Belum terlambat, saudara-saudari. Jadikan Al-Quran itu sebagai panduan kita, sebahagian hidup kita, cara hidup kita. Jadikan Al-Quran itu sebagai cara hidup kita. Bagaimana mau menjadikan Al-Quran itu sebagai cara hidup? Fas'alu ahla dzikr in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kepada ahlinya kalau kamu tidak tahu. Tanya. Banyak ustaz-ustaz di sini. Tanya. Kalau saya jauh, ya. Tanya kepada ahlinya. Dan saya sendiri mengumumkan di sini, saya bukan ahli Al-Quran. Banyak di sini, banyak ahli Al-Quran, ya. Saya tahu sedikit saja. Maka dengan itu, bersempena dengan malam yang mulia ini, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan dapat memberi kesedaran, dapat kita ambil untuk dijadikan pedoman dalam kehidupan kita. Karena Allah telah berfirman di dalam Al-Quran, berilah peringatan. Sesungguhnya peringatan itu bermanfaat bagi orang-orang yang beriman. Ya, jadi segala apa yang baik itu datangnya daripada Allah. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Dengan itu saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.